uvestega žrtvu Tvoj na nebeski žrtvenik. Svati mučenici, iže dobri stradače, slovaše i vječaše sja, molite jako Gospodu, pomilovati sja duša našim. Slava Tebe, Hriste moj, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže glorie Trojica, i Sina Emanuila, Boga i čovjeka, Jegože veličajuše njemu položaje. Slava Sinu i Svatom Duhu, i njej prisno i vjeki vjekovani. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sogriješeni naši. Pomiluj, Bože, povelice milosti Tvoje i pomnožeš duše Tvoje citive za glorie moje. Voskresi Isus od groba, jakože proreče, nade nam živo vječni Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se, usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za blagoverni, Hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Još se molimo za preosveštenog arhijerija našega Lukijana i za svu Hristu braću našu. Miluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo i za one koje ovo lepo spremiše, za Ivana